Chcemy szybciej się uczyć i najlepiej w krótszych lekcjach. Bo co nam to da 8 godzin w szkole, jak zdobędziemy tyle wiedzy, co byśmy się nauczyli w pół godziny w domu. Leczniejsze podręczniki albo w ogóle tablety, bo te podręczniki nasze teraz są przepełnione obrazkami takimi, które w ogóle nie są potrzebne. I indywidualne podejście do każdego ucznia. Potrzebujemy dobrze dopasowanych i wygodnych mebli do siedzenia w szkole. Przebywamy tam bardzo dużo czasu i potrzebne nam to jest, gdyż nasz kręgosłup może przez to ucierpieć. Potrzebujemy też nauki w bardziej przystępnej formie, żeby nauczyciele lepiej tłumaczyli nam niektóre rzeczy indywidualnie. Brak zadań domowych, no może nie brak, ale na pewno mniejsza ich ilość, albo dobrym rozwiązaniem byłyby też szafki w szkołach do trzymania cięższych podręczników czy zeszytów ćwiczeń. Żeby podręczniki przede wszystkim były lżejsze, no bo w niektórych dniach ile może? 3 kg nawet może.